Lungdamna Lai Siangtho John a lian 1, a neu 1 pan 18 ciang. A kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. Tua hi-a a kipat cila kipanin thu le Pasian na omkhawm hi. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, a kipiangsak na khempeuh thu tawh loin a kipiangsak khat beek om lo hi. Nuntakna a nei khempeuh in tua thu tung panin a nuntakna uh ngah a, tua nuntakna in mi khempeuh tungah khuavak hong tunpih hi. Tua khuavak pen khuamial lakah tang a, khuamial in tua khuavak a zo kei hi. Pasian in John kici mi khat kamtai dingin hong taisak a, mi khempeuh in ama thugenna za-in tua khuavak a up theih nadingin tua khuavak thu a gen dingin a hong pai ahi hi. Tua John mahmah pen khuavak hi lo a, khuavak thu a gen dingin a hong pai ahi hi. Ama gen khuavak taktak pen zong leitungah hong tung khin a, mi khempeuh a tan khin hi. Amah leitungah om a, amah tawh leitung a kibawl hi napi-in leitung mite in amah na thei kha lo hi. A khua le a tui-ah va pai a, ahi zongin a khuapih a tuipihte in ama thugenna ngai lo uh hi. Tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Tua bangin Pasian tate suahna pen leitung ngeina nute pate sung panin suahna tawh hi loin Pasian sung panin suahna ahi hi. Tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin ama minthanna ka mu uh hi. Hih minthanna pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih minthanna ahi hi. John in ama thu gen a, keima nungah hong pai hi napi-in keima suah ma-in amah hong om khin ahih manin kei sangin amah lianzaw hi ci-a ka genpa pen hih pa ahi hi, ci-in a kiko hi. Ama hong itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banbanin hong pia hi. Pasian in Moses tungtawnin thukham hong pia-in, ahi zongin Jesu Khrist hangin itna le cihtakna thu hong pia hi. Kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Pasian tawh a kinai pen Pasian mah ahi Tapa khat bek in Pasian hong kilangsak hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.